Loke ta pasando cu climate risk, dus cu e global warming, ta un risico hopi grandi pa henter mundo y especialmente pa islanan chikito. Dus ora bo ta papiando di sea levels rising, esey ta algo hopi real y cu Aruba lo ta un victima hopi grandi di sea levels rising. Claro, no solamente turismo, pero henter e pais lo tin un hopi risico. Pero loke ta pasa ta prome cu nos por tin un plan di kico nos ta bay haci pa Aruba, bo mester tin un, bo mester haci un analisis di kico precies ta loke por pasa na Aruba. Dus e loke nos ta sponsor ta e estudio ku lo wòrdu hasí, nos ta yama e Corvi, ku ku lo ku lo delineá kiko ta e risikonan eksaktamente ku Aruba tin. Pasobra ora bo tin un un plan espesial di kiko ta bo risikonan e ora bo por krea e akshonnan ku bo mester tuma pa mitigá e problema di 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 climate di di global warming, espesialmente pa Aruba en partikular. Anto p'esei nos a partisipá pasobra ta hopi importante no solamente pa turismo klaro, pasobra si nos Beachnan desparsé, por ehèmpel, bo no tin turismo mas, pero esei kimen ku ta afektá henter nos ekonomia, henter nos pais. Mi ta kere esaki ta un problema ku nos sa ta biniendo pa hopi aña kaba, mi ta kere nunka ta muchu lat. Ta hopi importante pa tur hende na Aruba komprondé ku ta pa nos e ta, na nos e pais, na e komunidat di nos pais e ta pa nos defendé nos naturalesa. I ora bo ta defendé bo naturalesa, bo ta defendé bo ekonomia tambe. Pasobra sin un Aruba bunita bo no tin aktividat ekonómiko tampoko. Dus e ta un balanse ku nos mester tene na kuenta. Nos mester un bon plan, nos mester skucha tur hende, mester skucha e komunidat, e personanan ku ta biba na Aruba, mester skucha komersio, mester skucha gobernante, mester skucha tur hende mester ta envolví den un plan asina pa bo tuma e desishon ku ta e mihó desishon pa Aruba su futuro. Nos ta apoyá e echo ku nan ke hinka e derecho di naturalesa den nos grondwet, den nos constitution. Esei ta duna yora oportunidat ku den futuro mas instansianan por usa un korte, por usa e proseso legal pa defendé nos naturalesa.